Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży przychodzi, by łaską winy przeważyć, a my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Boże, Twoja droga jest święta. Nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Głos mój się wznosi do Boga, gdy wołam. Głos mój wznoszę do Boga, aby mnie usłyszał. W dniu mej niedoli szukam Pana. W nocy niestrudzenie wyciągam rękę. Dusza moja jest niepocieszona. Jęczę, kiedy wspomnę Boga. Słabnie mój duch, gdy rozmyślam. Ty spędzasz sen z moich powiek. Z niepokoju mówić nie potrafię. Rozpamiętuję dni, które dawno minęły. I lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w swym sercu. Rozważam, a duch mój docieka. Czy Bóg odrzuci na wieki i już nie będzie łaskawy? Czy Jego łaskawość ustała na zawsze i słowo zamilkło na pokolenia? Czy Bóg zapomniał o litości? Czy w gniewie powstrzymał swe miłosierdzie? I mówię, jakże to bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica Najwyższego. Wspominam dzieła Pana. Oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje wspominam. Boże, Twoja droga jest święta. Który z Bogów dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Ramieniem swoim Twój lud wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, i zadrżały. Zburzyły się ich odmęty. Chmury wylały wody, zahuczały chmury i Twoje strzały się posypały. Głos Twego grzmotu jak łoskot wozu. Pioruny świat rozjaśniły. Ziemia poruszyła się i zatrzęsła. Twoja droga wiodła przez wody, Twoja ścieżka przez wodne obszary i nie znać było Twych śladów. Wiodłeś Twój lud jak trzodę, ręką Mojżesza i Aarona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Twoja droga jest święta. Nikt nie dorówna wielkością naszemu Bogu. Moje serce raduje się w Panu, który poniża i wywyższa. Moje serce raduje się w Panu, dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Nikt nie jest tak święty jak Ty, Panie. Poza Tobą bowiem nie ma nikogo. Prócz naszego Boga nie ma innej ostoi. Nie powtarzajcie słów pełnych pychy. Niech mowa harda z ust waszych nie wychodzi, gdyż Pan jest Bogiem wszechwiedzącym. I On ocenia uczynki. Łuk potężnych się łamie, a mocą przepasują się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Pan daje śmierć i życie,
wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym, poniża i wywyższa. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Fundamenty ziemi należą do Pana i na nich świat On położył. On strzeże kroków swoich wiernych, grzesznicy zaś zginą w ciemnościach. Bo nie własną siłą człowiek zwycięża. Pan w niwecz opornych obraca i przeciw nim grzmi na niebiosach. Pan sądzi krańce ziemi, króla obdarza potęgą i wywyższa moc swego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje serce raduje się w Panu, który poniża i wywyższa. Pan króluje, wesel się ziemio. Pan króluje, wesel się ziemio. Radujcie się liczne wyspy, obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Przed Jego obliczem idzie ogień i dookoła pożera nieprzyjaciół Jego. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd Mu oddają. Słyszy o tym i cieszy się Syjon. Radują się miasta Judy z Twoich wyroków, o Panie. Ponad całą ziemią Tyś bowiem wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów. Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże dusz świętych swoich, wydziera je z rąk grzeszników. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, i sławcie Jego święte imię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan króluje, wesel się ziemio. Oto Pan napocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Śmietanę i miód spożywać on będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Mesjasz zasiądzie na tronie Dawida i będzie królował na wieki. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię,
zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mesjasz zasiądzie na tronie Dawida i będzie królował na wieki. Alleluja! Błagajmy naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nas nawiedza w swoim miłosierdziu, i z radością wołajmy: Przybądź, Panie Jezu! Panie, Ty wyszedłeś od Ojca i przyjąłeś nasze ludzkie ciało. Zbaw ludzi skażonych winą naszych praojców. Przybądź, Panie Jezu! Panie, gdy przyjdziesz, objawisz w wybranych swą chwałę. Przyjdź teraz i okaż grzesznym swą łaskawość. Przybądź, Panie Jezu! Chryste Panie, chlubimy się Twoją chwałą. Nawiedź nas swoim zbawieniem. Przybądź, Panie Jezu! Panie, Ty nas wprowadziłeś przez wiarę do swojego światła. Niechaj nasze czyny będą miłe Tobie. Przybądź, Panie Jezu! Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty nam nakazujesz przygotować drogę Chrystusowi Panu. Spraw łaskawie, abyśmy bez znużenia oczekiwali pocieszającej obecności niebieskiego lekarza, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.